yaptık. Burası söylenene göre Pakistan'ın en çok ziyaret edilen, dünyanın da en çok ziyaret edilen yerlerinden biri ve en güzel yerlerinden biriymiş. Buraya turistler geliyor çünkü burada eşsiz bir doğa var. Biliyorsunuz Himalayalar var burada ve birçok insan buraya gelip kamp yapıyor bu güzellikleri görmek için. Biz de şimdi burayı keşfedeceğiz. Buranın güzelliklerini o kadar çok anlattılar, o kadar çok söylediler ki biz de çok merak ediyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Gilgit'in çarşısında bulunuyoruz. Bu çarşı lokal bir çarşı ve çok büyük bir çarşı. El işi birçok ürün var, lokal kıyafetler var, takılar var, ayakkabılar var. Biz de birazdan hepsini keşfedeceğiz sizinle beraber. Bu çarşı burada çok ünlüymüş. Turistler buraya alışveriş yapmaya geliyormuş ve burayı renkli yapan yerlerden bir tanesi. El yapımı ürünlerin olduğu başka bir markete, dükkana daha geldik. Burada özellikle değerli taşlar var. Birçoğu dağlardan çıkartılıyor değişik değişik böyle büyük şekillerde. Burada birbirinden değişik, birbirinden güzel bir sürü taş var. Evet, orijinal şekilleri de var. Zümrüt var. Zümrüt, yakut. Yakut. Bunlar hepsi mercan, değerli taş. Mercan. Blue topaz. Evet, bunların hepsi çok değerli sevgili seyirciler. Firuza. Firuzan. Firuza. Evet. Can I wear? Şapkaya bakar mısınız? Buna topi deniyor. Topi şanti şapkaları bunlar. Şanti. Evet. Şöyle deneyeyim. Burada hem şapkalar var. Bunlar aslında erkekler için. Bayanlar için bu şekilde evet. Bunlar bayan için. Bayan, hanım. Hı. Ve ben bunu takmıştım. Onu da takayım. Şöyle. Evet, bir mücevher dükkanına daha geldik. Burada kendime bir şeyler seçmeyi düşünüyorum. Bakalım neyi beğeneceğiz. Okay. Can I try that blue one? Bu böyle bileklik. Şu şekilde takılıyor. Bakalım takabilecek miyim? Üzerinde birbirinden değişik taşlar var. Bayıldım. Evet, bakar mısınız? Bu tamamen lokal bir kolye. Şu şekilde. Çok değişik. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bakalım takabilecek miyim? Evet, gayet kolaymış takması da. Kendime bir bakayım. Evet, şu şekilde. Şöyle göstereyim. Balçistan'a gelmiş bulunuyoruz. Burada dünyanın çatısındayız ve görmüş olduğunuz gibi etrafımız Himalaya dağlarıyla çevrili. Bugün burada Topi Shanti Day'i kutlamaya geldik. Elimde görmüş olduğunuz şapkaya Topi deniyor. Bu geleneksel bir şapka ve bu tüylerin adı da Shanti'ymiş. Buraya devlet zümresinden, halktan ve öğrencilerden birçok insan geliyor. Kültürlerini dünyaya tanıtmak için, kendi adetlerini dünyaya tanıtmak için burada bulunuyorlar ve burada çok güzel bir tören gerçekleştiriyorlar.
bölgesinde bulunuyoruz. Burası arkeolojik bir alan. Arkamda görmüş olduğunuz dağda bir kaya var. Kayanın üzerinde de bir şekil var. Bu arkeolojik şekil zamanında buranın yerel halkının inandığı şeytan kadın olarak adlandırılan kalıntı. Burası önemli bir noktaymış. Bizi buraya getirdiler. Biz de buranın tadını çıkartıyoruz. Şu anda Gizer Vadisi'ndeyiz. Gizer Vadisi, güzel göllerin ve güzel şelalelerin ana vatanı. Buranın yerel halkı gelmiş ve çamaşırlarını burada yıkıyorlar çünkü burası gerçekten çok temiz. Şu an tam Kalti Gölü'nün yanında bulunuyoruz. Burada Pakistanlı çocuklarla geldik, eğleniyoruz. Ben de onların eğlencesine konuk oldum. Merhaba çocuklar. Merhaba. Evet, birlikte burada birazcık zaman geçireceğiz. Tam bu gölün yanındayız. Bu göl çok meşhur bir göl çünkü kışın burası donuyormuş ve üzerinde birçok aktiviteler, kültürel aktiviteler düzenleniyormuş. Bu gölün sularının nereden geldiğini sorarsanız, yükseklik tepelerdeki karlar eriyince bu gölü oluşturmuş ve içerisinde de pek çok alabalık var. Burası alabalığıyla meşhur bir yer. İnsanlar buraya geliyorlar, hatta balık tutuyorlar ve burada çocuklar, aileler hep beraber eğleniyorlar. Biz de birazdan çocuklarla eğleneceğiz. हर चाहत का उन्वान वतन. Evet, şu anda çok yüksek bir dağın önündeyiz. Rakapushi'nin önündeyiz. Rakapushi 8000 metre yüksekliğinde bir kar dağı. Görmüş olduğunuz gibi karlarla kaplı üstü ve en geniş su kaynaklarına sahip. Bu sular buradan eriyip süzülüp Rumda Nehri'ne ulaşıyor ve buradan da denize doğru ilerliyor. Şu anda çok eski bir kilim atölyesindeyiz. Burada Orta Asya'dan gelen hanımlar gelip burada kilimlerini işliyorlar ve bu sanat Orta Asya'dan gelen bir sanat. Çünkü buradaki hanımlar hepsi Orta Asyalı, yani orijinal Türklermiş. Bu bina gerçekten çok eski. 700 sene önce inşa edilmiş ve buradaki, hatta bu inşa edilen yerlerin küçük dekorasyonları da Orta Asya sanatını gösteriyormuş. Kilimleri de tamamıyla Orta Asya sanatına göre yapılmış. Biz de şimdi onların evine konuk olduk. Geleneksel Bulbilik
müzik okulundayız. Burası çok eski bir okul ve burada kullandıkları enstrümanların hepsi Orta Asya enstrümanları. Çeşitli çeşitli enstrümanlar kullanıyorlar ve geleneklerini aktarmak, dillerini öğretmek için özellikle genç nesillere bu okul çok faydalı oluyormuş. Burada çok eski kültüre ait ögeler var gerçekten, hem dekorasyon anlamında hem enstrüman anlamında hem de folk müzikleri anlamında. Bu müzikler onların hem ruhunu geliştiriyor hem kültürlerini onlara gösteriyor. Hepsi Orta Asya'dan kalma, Orta Asya'dan gelen müzikler ve buraya da söyledikleri şarkılar hem modern hem de geleneksel müziklermiş. Burada çocuklarına, gençlerine kendi adetlerini, kendi geleneklerini buradan gösteriyorlarmış. Sevgili seyirciler, Baltit Kalesi'nde bulunuyoruz. Bu bölge çok eski bir bölge ve Baltit Kalesi tam 8000 yıl önce inşa edilmiş. Huza döneminde yapılıyor. Bu bölgenin en yüksek yerindeyiz ve aynı zamanda en soğuk bölgesindeyiz. Burada daha önce Mir, Ayasha ve ailesi yaşamışlar. Atabat Gölü'nün hemen yanında duruyoruz. Burası dağların arasında gizlenmiş Hunza'da mükemmel bir göl. Gördüğünüz gibi rengi turkuaz ve buraya yılda binlerce turist burayı ziyaret etmek için geliyormuş. Uzunca bir tünel kat etmeniz lazım buraya gelmek için, Çinlilerin yaptığı. Ve buraya geldiğiniz zaman inanılmaz bir manzara sizi bekliyor olacak. Çünkü bu gölün içinde muhtemelen binlerce, milyonlarca plankton yaşıyor ve göl tertemiz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir manzara var ve biz de bunun tadını çıkartıyoruz şu anda. Bu bölgenin en eski camilerinden birindeyiz. Burası Cakçın Camii. Bölgenin dilinde burası Adalet Camii demek. Bu yapı çok eski bir yapı. Tam 750 sene önce inşa edilmiş. Bu yapının en önemli özelliği Budizm'den İslam'a geçerken yapılmış olması. Said Amir Kabir burayı tam 750 sene önce inşa etmiş. Turistler buraya geliyorlar ve bu camiyi bu yüzden ziyaret ediyorlar.
Hırvatistan'ın özel meyve ağaçlarının altındayız şu anda. Bir kayısı ağacının altında duruyorum. Görmüş olduğunuz gibi kayısılar yeni yeni oluşmaya başlıyor. Burada meyveler çok özel. Özellikle kiraz, elma, kayısı burada tazecik bulmanız mümkün. Pakistan'ı keşfetmeye devam ediyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz şelale Mantuke Şelalesi. Mehdiabad'dayız şu anda. Görmüş olduğunuz şelale çok yüksek ve çok görkemli. Benim hayatımda gördüğüm en görkemli şelalelerden bir tanesi. Burada yüzlerce turist var. Buraya bu şelaleyi görmek için gelmişler. Biz de şu anda burayı keşfediyoruz. Sevgili izleyenler, Skardun her bir ücra köşesini tek tek keşfetmeye devam ediyoruz. Şu anda Şigar'dayız ve arkamda görmüş olduğunuz kalenin adı da Şigar Kalesi. Şimdi burayı keşfedeceğiz. 1634 yılında bu kale inşa edilmiş ve çok özel olduğunu söylediler. Bakalım neler var. शायान वतन दिले जिंदा का ईमान वतन ए जान वतन जानान वतन ए गिलगित बल्तिस्तान वतन. Sevgili seyirciler, eşsiz güzellikteki bir odanın içerisindeyiz. Burası Şigar Kalesi ve bu odalarda zamanında Amaç ailesine ait prens ve prensesler yaşıyormuş. Görmüş olduğunuz gibi en dikkat çekici unsur buradaki ahşap mimari. Ve burada özel bir hava dolaşım sistemi yapılmış ve yazın burada rahatlıkla konaklamanız mümkün oluyor. Çünkü gayet serin oluyormuş. Merhaba, niçin buradasınız, anlatır mısınız? My name is Nico and I come from Belgium and I like to climb rocks and mountains. So we are here because we are looking for something we don't have where we are, and I think this is we're looking for the summit of our dreams. My name is Mathieu Menadier. I'm a French alpinist. I'm from the Alps. The country is relatively safe. If you go in the mountain, I've been
here 6 times and never feel unsafe. My name is Carlos Molina. I'm from Argentina. I'm here. That's my first time here. I was dreaming to come here all for 15 years ago, and now I have the possibility.